Kekelengen bas Tuhan Yesus Kristus, seh ka me paksana kita ndengkehken Kata Dibata bas PJJ-nta minggu enda. Gelah banci kerlayas kerina, mari dage ras lebe kita ertoto man Tuhan. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Tuhan Yesus Kristus, ulu kepentaren kami, bujur kal ning kami, Tuhan, banci denga ka kami i bas paksa enda megiken sada bagin KataNdu si badia. KataNdu e kata si banci mereken pergegeh man kami, si mereken kemalemen ate i bas mbue erbage kesusahen kegeluten si man bentasen kami. Guna si Tuhan Dibata isikapken kami pusuh kami ngerana Kam man kami, sikap kami megiken Kam. Bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, kuogeken Kata Dibata man banta i bas padan si ndekah, e me Kitap Peduaken kenca Kejadin, Keluaren. Keluaren bindu 15, ayatna 11 seh 13, alu tema kari gegeh Tuhan negu-negu bangsanta dalam sebuah potret perayaan hari ulang tahun RI ke-75. Enda dalam hubungen ku politik. Kuoge nina bagenda katana. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erban tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si bahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu. Alu gegehNdu itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia. Bagenda me Kata Dibata ndai mejuah-juah lebe man banta kerina. Salom. Perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Dibata erdahin sue ras keadaan si terjadi. E maka labo seri kerina cara Dibata erdahin bas sebuah peristiwa. Bagi kita ngata anakta, ma labo seri kerina sikapta. Banci jadi nakan si baba, banci jadi merawa kita. Ini artinya Allah selalu bekerja berkarya dalam hidup kita, senina turang, sesuai dengan keadaan pada waktu itu. Uga kin keadaan paksa e, kekelengen ni Tuhan, maka pemena lebe tema sentral dari kitab Keluaren enda e me pembebasen. Pembebasen dalam erti keluaren, banci keberangkaten. Janari ia bebas bas perbudaken Mesir nari. Janari ia, kekelengen ni Tuhan, ndarat bas perbudaken Mesir nari. Janari ia berangkat e me bas tanah perkawanen i Mesir nari. E maka banci ikataken bahwa ternyata kitab Keluaren bindu 15, 11 seh 13 enda dikategorikan dalam sebuah syair pujian yang agung yang terkenal, kekelengen ni Tuhan, di luar atau selain daripada kitab Mazmur si lit. Ia sangat terkenal nyanyian meriam, nyanyian bangsa enda, engkai maka bage ia? Mari dage sinen. Tentu adi kita ngendeken sada ende-enden pujin, ende-enden keriahen, ende-enden tanda malem kel ateta. Lit alasenna. Labo banci kekelengen Tuhan bas situasi sedih kita meriah ende-endenta. Bangsa Israel enda bas situasi memang sukacita, labo hanya satu dua orang, labo hanya satu dua suku, tapi satu bangsa. Meriah kel ukurna. Engkai? Erkite-kiteken bangsa enda bas sada situasi si tuhu-tuhu terancam kal hidupna. Engkai maka terancam? Bangsa enda enggo ndarat bas taneh Mesir nari. Enggo piga-piga wari, piga puluh wari erdalan bas Mesir nari kiam. Kenca ia erdalan kekelengen Tuhan berubah ukur Raja Firaun. Ilisna bangsa enda. E maka keterancamen enda si tuhuna lanai bo hitungen hari, hitungen jam, enggo hitungen menit, bahkan hitungen detik. Kai situasi si sungguh sangat mencekam? Pertama lebe, maka bangsa enda enggo berada di sebuah tepian Laut Merah, Laut Kolsum, Laut Mati. Beberapa langkah lagi bangsa ini akan masuk dan tenggelam. Lebena, reh arah pudi, pasukan tentera Raja Firaun mau membunuh. Maka ja pe lanai akapndu banci. Lepas dari mulut harimau, masuk ke mulut buaya. E maka bangsa enda si tuhuna lanai lit harapenna hidup, dia akan menjadi sebuah bangsa yang hilang, ia menjadi sada bangsa yang akan punah. Ku ja pe ia kematen suatu bangsa akan terjadi, adi terusken kiam Laut Merah siap menelan mereka semua menjadi kuburan massal. Adi mundur ia kekelengen Tuhan atau bertahan, maka akan disapu oleh pasukan modern prajurit-prajurit Raja Firaun. Enda me si nikataken ndai Allah itu bekerja sesuai dengan keadaan yang ada pada saat itu. Reh Dibata. E maka Dibatanta enda si tuhuna, ngayak genduari prinsip teologi si enda berlaku. Allah Tuhan tidak akan bekerja di saat kita masih bisa melakukan sebuah pekerjaan. Tuhan akan bekerja, berkarya di saat kita tidak lagi bisa melakukan sebuah pekerjaan. Apakah masalah identitas bangsa? Kai si terjadi kekelengen Tuhan? Dalam situasi mencekam arah lebe Laut Mati, kuburan massal, arah pudi juga prajurit yang akan membumi hanguskan bangsa ini. Reh Dibata, "O Musa, angkat cikenndu tongkatndu." Enda ia kekelengen Tuhan. E maka kerah terbenteng laut ndai. Bengket bangsa enda erdalan seperti sebuah jalan tol saja. Ibentengi ia. Ikut menyerang arah pudi mengejar tentara Raja Firaun. Kepeken bage bangsa enda meninggalkan tempat kosong di belakang, langsung terhubung kembali air. Tenggelam kerina tentara Raja Firaun ndai. Jadi ateku ngatakenca man banta kekelengen Tuhan, maka di saat kita tidak mampu, Tuhan akan mengeluarkan kemampuannya. Di saat kita lemah, tidak bisa lagi berbuat apa-apa, maka Tuhan akan mengeluarkan gegehna. Masalah kebangsaanta enda pe bage. E maka pulah bangsa enda. Selamat ia ndekenna ende-enden pujin enda me si nigelari ndai ende-enden keriahen yang agung, sangat terkenal di luar pada kitab Mazmur. Jadi perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kebangsaan kemerdekaan daripada orang Israel ini berasal dari tangan Tuhan. Sinin bangsanta genduari. Sejarah fakta historika berbicara, maka kita dijajah Belanda 350 tahun dan Jepang 3,5 tahun. Seri nge sedakna ras ngeskesna kerina enda. Uga situasi, bangsa enda pe enggo nanamina uga e, dekah puluhen tahun i Mesir i perbudak ia. La lit ntabeh gelarna taneh pertawanen. Maka lit ungkapen kalak Melayu enda nina, Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Lebih nikmat hidup di negeri sendiri yang hujan batu itu. La lit ntabeh. Tapi bagem kekelengen Tuhan, maka bas perjuangen ndube. Wari enda 75 tahun, tanggal 17 Agustus enda, kita merdeka. Enda didasarkan oleh sebuah perjuangan di masa lalu oleh pendahulu-pendahulu kita kerina si sangat kokoh mempertahankan bangsa enda. E maka di sini bas pembukaan Undang-Undang Dasar 45 alinea 1 nina, kemerdekaan adalah hak semua bangsa. Ras seterusna kerina. Uga hak enda senina turang bagi Dibata mereken hak kemerdekaan man Israel, si seharusna punah identitas bangsa Israel, tapi ibereken Dibata hak e man bana menjadi sebuah bangsa yang berdaulat, merdeka, keluar dari Mesir. Enda ia. Jadi 75 tahun kita enggo merdeka. Kai dage masalahta genduari? Banyak daftar puluhan, ratusan, bahkan ribuan daftar si harus man benahna adi ibenahi ndai. Si man pekenanna adi si ceda ndai. Si man pepinteren si enggo mengkuk ndai. Si man terangen adi enggo mulai buram, enggo mulai gelap ia. Banyak daftar. Tapi aku ngenen kekelengen Tuhan, masalahta genduari paling sentral strategis bangsa enda dari semua kalangan. Dari atas seh ku teruhna kal masalah mentalitas terobos. Uga mentalitas terobos enda? Pas bagi persimpangan lampu merah. Orang ingin cepat, maka terobos kerina. Bahaya bermain-main dengan maut, tabrakan, kecelakaan. Prinsip hidup pe genduari enggo bage kerina, mental terobos. Nikam togel, dengan modal 20.000 berharap dapat 20 juta, terobos. Masih awal dinas, langa piga tahun erdahin pe berharap jadi konglomerat, terobos. Enda senina turang seh buena masalahta genduari. E maka adi aku ngenen, mari perlahan-lahan kita bangun bangsa enda. Tuhan akan memberikan, bekerja. Bas situasi paling sulit ekonomi keluarganta bangsa enda. Adi si ninda kam, ndekah kal me situhuna sistem ekonomi doni enda bangsa enda kolaps kerina. Tapi Allah, kuasa Dibata tidak mengenal ekonomi yang terpuruk dengan caranya sendiri. Jadi perpulungen Tuhan, mari sipuji Tuhan, siatasi kerina pergumulan rikutken lingkupta adi banci pribadinta lebe, keluarga ras gereja ras masyarakat. Dirgahayu kemerdekaan RI ke-75, Bhinneka Tunggal Ika. Tuhan masu-masu kita kerina, sangap kita bas taneh bumi NKRI enda, pasu-pasu Tuhan simpar man banta kerina. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ka ning kami, enggo begiken kami kataNdu si badia, Tuhan. Pasu-pasu kataNdu enda nai gelah banci tole ipake kami bas geluh kami sebagai motivasi, sebagai keinginan untuk lebih berjuang, mengisi, menghiasi, berkarya bas bangsa kami enda, terlebih mengisi kemerdekaan bas usia kemerdekaan bangsa kami ke-75 tahunken. Sangap kami kerina, Tuhan. Kemerdekaan enda adalah anugerah si bas Kam nari. Pasu-pasu kami kerina gelah isi kami bangsa enda jadi bangsa si berdaulat, bermartabat, bermarwah, memuliaken kemanusiaan, memuliaken Tuhan senantiasa. Begiken Kam toto kami, Tuhan, reh kami ngendeskenca bas Yesus Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, enda sikapken kami ka video sauna uruten renungen enda ndai. E maka sada harapen, meriah ukurta kerina, selamat menyambut selamat merayaken hari ulang tahun kemerdekaan bangsanta Indonesia enda ke-75. Tetap semangat, tetap berkibar. Bendera sebagai panji-panji simbol bangsanta, identitas bangsanta, semangat tapi tetap semangat juang 45 kerina. Amin. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban.